Amen. Namhlanje satotyelwa ngumkhonzi. Ngiphethe incwadi yesiBhulu. Umuntu ongathi uyasazi isiBhulu ngumkhonzi. Amen bathandekayo. Amen. Safumana izwi lenkosi. Ndibulisa Mama Hoti. Ndibulisa abadala bebandla. Ndibulisa abadikoni. Ndibulisa umlungiseleli. Ndibulisa ootata, oomama, ulutsha. Amen. Abantwana abancinci ngegama elihle lenkosi yam uYesu. Hallelujah. Amen bathandekayo. Amen. IAfrikaans yabona ibhale Die Nieuwe Testament. Unamandla ndicela uhlale apha. Nieuwe Testament. Kwincwadi ndithe satholela ngumkhonzi, uzayitsho ke mkhonzi. Ithini Matthias? Ithini Matthias? Ithini mkhonzi? Matthias. Mateus, ya, ibhalwe njalo. Mateus. Chapter 11 verse 28. 28. 28. Ithi xa ifundeka uzayitolika umkhonzi. Uzayifunda nosesimalume, ndiyakhulula ke izipeks. Kom na my toe. Almal wat uitgeput en oorlaai is. En ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my. Neem my juk op julle en leer van my. Want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Khonzi uyafita okanye sineyoshuma namhlanje? Kamani. Okay, kamandi. Izayifuna simabuyi but ngicela ayibheke kuqala sinomabali. Ithini? Yize. Ithini yize? Okay. Ndicela uyithathe sentence by sentence. Sentence by sentence. Yeah. Ngilokhu usufunda kamnandi neAfrikaans. Kom na my toe. Yizani kum. Almal wat uitgeput en oorlaai is. Nonke nina ababulalekayo nisindwayo. En ek sal julle rus gee. Ndizawuninika ukuphumla. Neem my juk op julle en leer van my, Thathani idyokhwe yam kuni nifunde. want ek is sagmoedig Ngoba ndithobekile. en nederig van hart. Bulale ngentliziyo. En julle sal rus kry vir julle gemoed. Nizawufumana ukuphumla ekusindweni kwenu. My juk is sag Idyokhwe yam ilula. en my las is lig. Nomthwalo wam ulula. Hallelujah. My juk, ngicela uphinde mama. My juk is sag Idyokhwe yam ilula. en my las is lig. Nomthwalo wam ulula. Khaphu khaphu. Amen. Die Here maak 'n afspraak hierso UThixo wenza idinga apha. saam met almal van ons. Nawo wonke umntu olapha. Hy praat van die pastoor wat staan vorentoe. Uthetha ngomfundisi oma ngaphambili. En hy praat saam met almal in die kerk. Uthetha nawo wonke umntu olapha enkonzweni. Dat kom na my toe. Uthi yizani kum. Hy is die Here. Hy weet, hy ken alles. UnguThixo wazi konke. En hy weet dat hy het iets op jou rug. Uyayazi ubana wena unento elapha kuwe emqolo. Daar is iets wat die Here sien by jou. Ikhona into ebonwa nguThixo apha kuwe. Miskien jy het nie gepraat van daai. Mhlawumbi khange ukuthethe nothetha ngayo le nto. Miskien jy slaap nie lekker nie. Mhlawumbi awulali nakamnandi. Miskien jy het nie iemand om te praat saam met. Mhlawumbi awunanomntu onothetha naye. Maar daar is iets op jou rug. Kodwa ikhona into apha emqolo. En die ding is swaar. Le nto uyibelekileyo inzima. Die Here sê kom. Uthi uThixo yiza. Kom na my toe. Yiza kum. Ek soek daai ding. Uthi ndifuna loo nto ikusindayo. Daai ding wat swaar is, bring dit. Uthi ndifuna loo nto ikusindayo yizise. Bring dit. Yizise. Maar jy moet nie vergeet nie. Kodwa ungalibali. Ek het iets vir jou. Ndinento for wena. As jy gee vir my Xa unika mna en ek gee vir jou, nam ndikunika. Maar die een van jou is swaar. Le yakho inzima. Maar die een wat ek sal jou gee, Le ndiza kunika yona mna is nie swaar. Ayinzimanga. Maar daar is iets Kodwa kukho into dat ek moet vir jou gee. Ekufuneka ndikunike yona njengoThixo. Hy is die Here. UnguThixo. Hy soek net een ding. Ufuna nje into enye. Laat ons glo Masikholwe. by die Here. Masikholelwe kuye. Laat daar is niks, hy soek nie ons geld nie. Hayi ayinto ayonto efuna imali. Hy soek nie enige iets wat hy het. Akafuni into onazo. Maar hy soek net die een wat maak jou lewe swaar is. Ufuna nje le nto ebanga ubomi bakho nempilo yakho ibe nzima. Die Here sê kom na my toe. Uthi uThixo yiza kum. My juk is sag. Umthwalo wam ulula, uthambile. Jy het jou eie juk. Unowakho umthwalo. Joune is swaar. Idyokhwe yakho inzima. Maar my juk is sag. Kodwa eyam idyokhwe ithambile. En my las is lig. Nowam umthwalo ulula. This is an invite. Thetha lo mgwe ngoku. Ngumthwalo, hlala phantsi, hlala phantsi. This is an invite. This is an invite. And it's not an invite for certain individuals. Ubiza wonke umuntu. God is calling everyone. Noba ukwikona enjani. In whatever corner you are in. Noba kwenzeka ntoni empilweni yakho. No matter what is happening in your life. Siyabizwa. Hayi. Khona iculo bebecula apha. Ndiyathanda abantu xa ndishumayela singathi bayaprofetha. Bathi wababiza bonke uNowa. Amen. Ababoni into ezawukwenzeka, bathi khona into ezawukwenzeka. Uyababiza uNowa, uthi ngenani emkhumbeni. Ngoba ikhona unogumbe, bona bambona unogumbe. But uhlekele lona. Owu Nkosi, kukhona ukulwa nomntu. Uyakhumbula apha esikolweni? Xa ungathi bakubamba ibhampane. Ufike nje besithi sohlangana emarenkeni. Unobra bakhe abathembile emarenkeni. Okanye uzodibana nawe estadium uvele emaCommerce ngelo xesha. Nobra bakhe. Uyayazi ngomntu uthembe bani? Obra bakhe. Kukhona ukuthi kube khona uSathane ne? Uqonda uba ndithembe bani? UYesu. Xa kwenzeka into kwantoni? Uzobiza bani? UYesu. Basulwa noThixo uzobiza bani? Jesus. Amen. Sulwa noThixo. Ufile na uthini uThixo kuwe? Sulwa noThixo. Uzawuncedwa ngubani? Uzoncedwa ngubani? Ewe, xa unebra yakho yazi uba iza kunceda. Lo mthwalo uthweleyo bekufanele uba uthathe unike uThixo noba unjani. Ngoba khona into engeke uziqonde apha endleleni. Khona into esityhiliweyo ngamazulu. Zifuneka ngabathandazayo. Zifuneka ngabafastayo. Bafanele ngabafastiyo. Oh Nkosi, uzawuthetha into ezingekhoyo. Uzawulimaza iintliziyo zabantu. Ungabi noThixo. Kwinto yonke, noba kwenzeka ntoni, khawuye kuSomandla. Uthi Bawo, nanku lo mthwalo. Uyandisinda. Utshilo ukuthi owakhe yakho idyokhwe ilula. Alibuye igama leNkosi. Ndisonela kuwe mzali. Oh, wandithandazela uYesu. Uthathile umjiko wona. Wathi noba kungenzeka ntoni? Wathi noba kungenzeka ntoni? UThixo ugcina. Oh Nkosi. Now basathandazela ibandla kuyo yonke imeko. Wathi kuzogcina. Haleluya, igama lenkosi. Uyazi uba lithi ilizwi bazawuthetha nothetha nangawo nangezinto ezingekhoyo. Uyayazi uThixo loo nto. UThixo uyayazi uJehova loo nto. That's why you must go to God. Ungazenzisi main act. Steering. Asastering. Uzawuma phambi kosimakathi. Usistering. Ufuna ufeyisa uThixo. Alibona igama lenkosi. Khumbula. Akasebenza nomakhulu. Khumbula. Akasebenza nomntwana omncinci. Athethe nawe. Usebenzisa indlela ngendlela. Ngoba uJehova akho voice ezawufika ezulwini. Bathi uchukumisa umntu athi thetha naye. Wathi into ayidingayo uJehova lukholo. Zani nengekho yini. Uba uyayazi uba yakwaThixo, yazi uyibona nje. Le nto uzayifihla. Xa uyenzile, uzuyifihla. Uzuyazi uba kutheni soyika nje. Jonga, ndikwenza umzekelo nje ocacileyo. Umntu wam uzo, andithi ndiyamfihla, ndimfihla. Uba ndisondela apha, ayingomntu wam, andithi. Ukuba ndihamba naye ndizawuthini, ndizazama uthini? Uba ndifuna abe njengomntu wam, andithi. So into oyifihlayo ibonisa ukuthi hayi, alibona igama lenkosi. So fanele xa ungumntu uvele libala ukuze uba noba mhlawumbi nguwe orongo okanye nguwe thini, bakususe. Jonga mama, khona into emhlophe apha, nantsi mama, uyabona ngelaa xesha sasisakhula ke sifuna ama-girlfriend. Sikhe saba nelo xesha sifuna ama-girlfriend. Kufika, uyabona uhlophe njani xa efika nje, athe kunjani, right, ish, yema ntoni le? Sibaleka, azaqala abaleke ne, abaleke, athi xa gqiba uthi wenza ingathi yintoni, yintwala. Ufila njani lo, andithi xa gqiba uzobeka iindaba zakho, ukuhlisile. Xa uthetha naye ngelaa xesha sengudlepsi ne, mama athi sethi akafuna ulibiza. Xa uthetha naye uqonda uba usalinda impendulo, uyaqonda ulinde ngelaa xesha thole zabo zilee kude, hayi, toilet, funeka etoilet, ulinde ixeshana nje. Yathi xa setoilet umntu, uyazi mos bengena nemali efresh, besingenayo sonke, so yonke into phaa ithini, ivakala ngaphakathi, ivakala phi, ngaphandle. Ube uyasondela phaya, udize ngalaa mcimbi, athi ewe manqonde manewe, ufuna nje usuke nje kule environment. Amen, bathandekayo. Sesisho nje kwinto yonke, bazalwane, siyathandwa kwaye siyamenywa. Rimemelwa pepeneneni, esidlangalaleni, nokuba iingubo zakho zinjani, uthi sazenza zibe mhlophe. Alibona igama lenkosi. Bendifake into kwistatus sam on Thursday, ndasiphinda khona namhlanje. Into ethi xa unento ngumzalwane wakho, khawuye kuye. Jonga, ndingumyeni wakho, andithi, but kwanguye umzalwane wakho. Xa unento ngakum, kuthiwa yiza kum. Nguwe ngosobonayo ukuba unento, mhlawumbi andiziboni. Xa uza kum and then siyayilungisa, ndithi xa uyilungisayo, xa ndibona uba heyi, ndiphazamile phaa, ndithi hayi, uphuma utheni, uxolile unomabala engekayiva. Ifuna ntoni unomabala? Alibona igama lenkosi. Siyalimazana, bazalwane. Alibona igama lenkosi. Uthi jonga, lo mthwalo awuzenzi. Jonga, I don't blame you, umthwalo. Nam ungandiblame, umthwalo. Uthi xa uzisa, uthile masufundisa. NgeAfrikaans wathi nalo sepulpitini. Makeze nomthwalo wakhe. Alibona igama lenkosi. Sizothandaza ke ngoku. Ngicela usifundile phaa kuMateyu chapter 17 verse 20. Sizothandaza. Kukhona into endizibonayo apha phambili. Abanye ke abathanda ukutya bacinga kuneepleyiti ezizethu. Amen, bathandekayo. Ndicela ngubani? Dix? Xa kugqitywa ufunda ndizawucela uze apha ngaphambili ngoba le nto iyatyibilika, uyabo? Ikhona into ezokwenzeka apha ngoba ndifuna ityibilike. Izawubuyisa iipleyiti ezawubekwa. And xa zinenyama zizawuqumba abanye abantu. Uyacela ufunde, Simabona? Incwadi kaMateyu chapter 17 verse 20. Wathi ke uYesu kubo, bekungenxa yokungakholwa kwenu, kuba inene ndithi kuni, beningathi ninokholo olunjengokhozo lwemostade. Beningathi ninokholo olunjengokhozo lwemostade. Nithi kule ntaba, suka apha uye phaya. Nithi kule ntaba, suka apha. Kuhle, Simabona. Alibonge igama leNkosi. Beningathi uba benikholwa. Ngokholo, hayi olukhulu, kubani uyazi i-yeast? I-dry yeast. Uyayazi i-dry yeast? Niyayibona nthwana enyane mani. Lukholo, ndima ha ke batle too much. Ke batla fela ntho enyane nje. Ngaba igama leNkosi. Ithi ukuba beninokholo olunjengokhozo lemostadi, nizawusuka niye ezintabeni nithini? Suka ntaba, izamdiksi. Ushoti, kuba uxelwe. Uzawusuka uthi suka ntaba ithini? Isuke. Alibona igama leNkosi. Cela ube ngapha kushoti. Yabona apha ndenza umzekelo njengomntu ophantsi. Mana. Jonga ke Mdiksi. Unamandla ndithi. Unale mandla ke. Uthi make sure. Andithi fanele uthi make sure umdikoni akaphusheli ngapha nawe angaphusheli ngapha. Iyavakala? Iyaphuma. Okay, nibambe ke ingawi ke le tafile. Cela nje njalo. Kwazi ndithe xa unoya phaa kulaa ntaba ngoku, uyayibona laa ntaba? Ufike uyityhale. Uphikisana nezwi mama. Hayi, unyanisile umama, uthi ngekhe. Unyanisile, uthi hayi yani ngoku. Noba ndingayi niyi-100 kuthiwa ngamaqothu okanye oDlamini okanye oMamkumkwenu okanye oMfene. Hayi igama leNkosi. Niye niyifemeli nonke niyiphushe. Izophusheka. But ithini iBhayibhile? Ithi ukuba ninokholo olunjengokhozo lwemostade. Le ntaba phaya ndiyifanisa nje naxa ndilapha. Alibona igama leNkosi. Jonga, ndicela usubone lo mzekelo. So ukuze uye entabeni funeka unyuke. Alibona igama leNkosi. Ayithethi laa nto uba push, wathi izawuthini? Izawukophuka. Ayithethi laa nto uba suka phaya sizokuhleka. Mhlawumbi uzawuvuya uthi izawukaya esibhedlele. Amen, bathandekayo. Akuthiwa iya phaya umane uphusha. Alibona igama leNkosi. Akuthiwa njalo. Alibona igama leNkosi. Ithi le nto unomthwalo, thatha lo mthwalo ubeke bani uThixo. UThixo akunike wakho umthwalo ukwazi unyuka intaba. Ithi uzayisusa le ntaba. Uyisusa njani le ntaba? Xa ulapha ezantsi uyayibona hantsi intaba. Alibona igama leNkosi. But uThixo uthi xa ukunike yam idyokhwe ilula mntakwethu, uzawunyuka. Awuzinyukeli. Jesus. Uzonyuka. Uyayibona intaba. Hayi, ithi iBhayibhile uzathini? Uzayisusa. Alibona igama leNkosi. Kusho ukuthi ebomini ubomi bakho buzamane busiya phambili. Alibona igama leNkosi. Uyanyuka. Alibona igama leNkosi. Xa lihamba ixesha ususa intaba. Oh Nkosi. Jesus. Alibona igama leNkosi. Nezinto ezikhona empilweni yakho, ezikhona efemelini, ziyasuka ngoba uya phambili apha uya phambili. Jesus. Amen, bathandekayo. Ingawi le. Yanisuse etafileni yephaya. Suse ibekele phaya phaya. Ibambeni isuse. Sawufika. Okay, hayi izandla. Irayi hayi uzawuhlala. Hayi ndiyeke ndihlale. Yenza kanje ngenyawo nje. Ya, nantsi yabo nantsi. Alibona igama leNkosi. Akwazi uba. Amen, bathandekayo. Jonga lo mntu olapha. Akafani nomntu ophaya. Amen. Alibona igama leNkosi. Jonga ukuthi xa ulapha. Amen, bathandekayo. Amen. Isencochoyini. Amen. Ikhona intaba phambi kwam? Ayikho. Malibongwe igama leNkosi. Lithi olokholo oluncinci njengokhozo lwemostati uzayisusa intaba. Lisho ukuthi nathi uzawusuka uya enkwenkweni ungaboni njengomntu osezayo. Malibongwe igama leNkosi. UThixo ufuna usibeka endaweni. Uzathi xa uthetha uthi wandithatha la, wandibeka la. Malibongwe igama leNkosi. Nantsi ingozi. Nantsi ingozi apha ikhona. Izadlula. Izadlula. Ngicela nizoba yekani le. Yimi uzawukwazi ukuma kodwa. Ufutshane uzawukwazi. Awuzawukwazi izwi. Awuka Ngubani onokwazi? Kule uzawukwazi ne? Okay, ngicela sibambeni vele ke anyuka apha. Kuyofaka mona. Suka, ima ngenyama. Uyazilungisa ne? Alibonge igama leNkosi. Nanku umzalwane wakho. Naye andithi ufuna unyuka. Ufuna unyuka intaba ne? Yes. Alibonge igama leNkosi. Amen. Njengoba enyuka intaba njena. Wathi hayi ngicela uma makame kule. Makame kule. Ngikho tshwakanye na sa ubona mina. Ah, uza. Ingxaki akanakwazi ugoba ne. Ucinga uslave. Can I go down? Ndiye phantsi mama ukuthi. Phantsi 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 mna. Eh mandiye phantsi. Andithi ndingumzalwane. Ndifuna ubheke lithi onokholo oluncinci njengokhozo lwemostadi. Alibo igama leNkosi. Jonga le mama ndlula kaloku uyentabeni kaloku sisi kaloku. Uyentabeni andithi. Alibo igama leNkosi. Hayi sunyuka. Akakafiki kaloku. Funeka enyuke. Kuneenzingo. Kunamahlandenyuka. Sisusa intaba. Emakhayeni zikhona iintwezi. Ecaweni zikhona iintwezi. Alibo igama leNkosi. Awuyazi ukwenza ntoni. Alibo igama leNkosi. Mandihlale apha. Abantu bathandekayo. Nimfuyo. Awundibona ndithi ufuna uya phambili. But ukuze undibone, ndicela utshintshe ujonge apha kum. Ingxaki andithi iBhayibhile ithi onokholo olungangekhozo lwemostadi uzawususa ntoni? Intaba. Funeka lo mntu asuswe intaba lo. Funeka efikile phaya encochoyini ukuze angayiboni intaba. But ubhizi ngomonde. Umonde ufuna unyuka akakwazi. Ndinyathele mivuyo. Ndinyathele mbambeni tata shoti. Ya nantso. Uluslim. Uyabona? Undicinezele. Ndizawukwazi unyuka? Ndicela ubuza ke ngoku. Yena uzawukwazi? Ume endaweni enye. So ukholo lunjalo. Xa uconcentrate ebantwini, xa uconcentrate kwiinto zezwe, xa uconcentrate kwizinto ezingezo zikaThixo, uhlala ume endaweni enye. Uzayithetha ivesi ngomlomo, but awuzufika. Yesu langa. Mama uthi ngicela uthandaze. We believe, Lord. We believe, Lord. You will reveal your things so much. Thixo wezityhilele. Thixo wezityhilele. Thandaza mamfundisi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bawe Somandla into yonke. Sivumele wena. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Siyathandaza Nkosi Thank you, Lord Jesus. ekuseni ukholo. Sicela amandla onke egameni likaYesu. OwaseNazaretha esingaboni. Bawengcwele izinto ngeso lenyama. My God, kodwa sibone izinto Nkosi. And take them by faith, Somandla. Bawengcwele uthi le nto Nkosi iqale ekholweni. Thixo lamandla onke ukuze ikwazi ukubonakala. Bawengcwele ngeso lenyama. Bawo egameni likaYesu uthi le nto Nkosi iyadaleka. Bawengcwele, bawothandekayo ngokwaselukholweni. Bawengcwele ungaboni Nkosi. Bawengcwele for uthe Nkosi ifaith Somandla ukukholosa ngezinto ezingabonwayo. Bawengcwele uthi ungayiboni kodwa ibe khona. Bawengcwele egameni likaYesu uthethile nam. Bawengcwele ebusuku ngokukholwa. Bawengcwele, I thank you so much. Bawengcwele ngezwi lakho eliphilayo. Bawengcwele naku umkhonzi wakho uyayithetha le nto ekuseni nje Nkosi. Bawengcwele uthi simelwe. Bawengcwele sikholelwe kuwe. Bawengcwele ngiyathandaza Nkosi. Songezelela ukholo Thixo. Imeko zethu Nkosi singaziboni ngohlobo sizibona ngalo. Bawengcwele sikwazi uthetha nazo njengoba izwi lakho lisitsho lithi ingasuki intaba ihambe. Bawengcwele uba singanokholo olungangoyimostade. Thixo namandla onke siyabonga egameni likaYesu. We take the first step of faith. Bawengcwele sime endaweni yokholwa sithi ngegama likaYesu noma yeyiphi intaba eme phambi kwethu ayisuduki ihambe egameni likaYesu. Egameni likaYesu. Egameni likaYesu. Ndiyathethela wena mqobothini egameni likaYesu apha egameni likaYesu noma yeyiphi into Nkosi eme phambi komzalwane ekuseni Nkosi, I take the first step of faith in the mighty name of Jesus. Ndiyayithethela loo meko, ndiyayithethela imeko yonke, ndiyayithethela egameni likaYesu waseNazaretha emqobothini suka endleleni egameni likaYesu. We will serve you, Lord, alone. Wena unguThixo Nkosi, sokhonza wedwa Simakade. Egameni likaYesu we thank you Somandla. Ngoba yawa amakhamandela Nkosi. Right now ayawa amakhamandela. Yonke into yethu egameni likaYesu. Ibibophekile iyakhululeka ngegama likaYesu. Ngoba ekuseni Jehova sithi somthwalo kuwe Thixo. Sithi somthwalo kuwe Somandla. Siyalahlela, siyalahlela. Thatha Jesu, thatha. Jesu, thatha. Thatha egameni likaYesu. Thatha Jesu, thatha. Egameni likaYesu silungise Jehova. Ngoba singabantu bakho. Oh Somandla egameni likaYesu. Asikwazi ukuphilela singaphili nawe. Simele siphile ngezwi lakho. Yidla mlilo odlayo ekuseni. Ngena ezindlini zethu. In every space, in every room. Ngena mlilo odlayo. Udle konke egameni elikaYesu. Ngithetha ubomi. Ngithetha uphile ebantwaneni bethu. Bawengcwele egameni likaYesu. In the mighty name of Jesus. Thetha ubomi, thetha impumelelo phezu kwabantwana bethu. Bawengcwele noba sesiphi isimo noba sinjani. Siyasithethela egameni likaYesu waseNazaretha, sithetha impumelelo. Inzala yethu thetha impumelelo kuthi. Bawengcwele, let your favor be upon us. We receive, Master. In the mighty name of Jesus. Iqola isukile egameni likaYesu. Sithathe konke Jesu akulahlela kuwe. Ihlale emlilo odlayo. In the name of Jesus. We thank you, Father. Amen. Manje ndicela uculele ingoma ethi "Uthando Lwakho Lunganjengabo". Siyabonga Nkosi. Uthando Thank you, lwakho Jesus. Lona luyandeka Yebo lundigoba amathambo ndiphele nya Lona lundiyenzile Uthando lwami. Ndifundela usisi Mabuyi phaa kuMalaika 3 verse 3. Umile njalo Incwadi kaMalaki chapter 3 verse 10. Ziziseni zonke izishumi endlwini yobuncwane bam, ize ke kubekho ukudla endlwini yam. Ngoku nindicikide ngale nto, utsho uYehova wemikhosi, ukuba andisayi kunivulela na iingcango zezulu, ndinithululele intsikelelo kude kungasweleki lutho. Amen. Umoya wam elenye kuya ku-Proverbs verse 3 9 to 10. Ena la la Umoya wam Incwadi yemizekeliso chapter 3 verse 9. Mzukise uYehova ngobuncwane bakho nangentlahlela yongeniselo lwakho lonke. Ozala amaqonga akho bubuninzi, nemikhombe yakho yokukhongozela iphuphume iwayini entsha. Amen. Amen. Genesis 26 verse 12. Wongigcinanci, wondigcinanci, yena ububele bakhe, wongigcinanci. Incwadi yeGenesis chapter 26 verse 12. UIsake wahlwayela kwelo zwe, wazuza ngaloo mnyaka imilinganiselo elikhulu. uYehova wamsikelela. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Andizi-explaina. Ixesha sekumkile seketshilo apha. Thetha amazwi benza wathetha uba the power of offering. Thixo wenza isithembiso kuthi. If siyakhupha, siyanikela, siyikhupha ii-tithes. Unfortunately, usenza isithembiso uba you do something for us. Le nto sizawuyenza ngoku iyamchukumisa uThixo, iyamsheyika, iyammuvisa, ngoba siyenza uba sikhuphe imali zethu, uba simthembile uba izinto zizotshintsha. Ithi uba kuMalaika masiyithesteni.